Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Greek literature we were doing in the first lecture, and today we are going to continue with the second lecture on Greek literature and how drama evolved. Last time हमने ये सारा कुछ डिस्कस किया कि होमर ग्रीक लिटरेचर, होमर का सबसे बड़ा नाम है, और ओडिसी एंड इलियड एंड ऑल द वॉरियर्स की जो उनकी ट्रेजेडीज़ थी, वो सारा कुछ ड्रामेटिक कॉन्सेप्ट किस तरह से उसमें डेवलप किया गया. सो ऑल दीज थिंग्स आर वर्किंग टुगेदर, and we are going to go further ahead with it and see how drama evolved. और एक बात जो मैंने आपको कही कि all the world is a stage and we are all actors in it. तो ये बात अपने जहन में रखिएगा और देखिएगा कि ये कितनी ट्रू है with your roles in your life, और किस तरह से आपकी ज़िंदगी का जो ड्रामा है वो चलता रहता है और एक दिन वो एंड हो जाता है. The three best authors are Achilles, Sophocles and Euripides. So ये authors हैं for the drama, and these people have been writing and they get their inspiration from the Greek gods and goddesses. तो उधर से ही इनकी इन्वॉल्वमेंट है एंड इनकी इंस्पिरेशन है फ्रॉम द माइथोलॉजी, ग्रीक माइथोलॉजी की, और हाउ द गॉड्स वर्क टुगेदर, हाउ देयर आर एनिमोसिटीज अमंग गॉड्स, और कैसे वो एक दूसरे के साथ पॉजिटिव और नेगेटिव जो है वो रोल्स प्ले करते हैं. सो ऑल दीज थिंग्स आर वर्किंग एंड लेट्स सी हाउ दे गो फॉरवर्ड. From Achilles, we still have 7 tragedies, among which the only surviving series of 3 tragedies performed together, the so-called Oresteia. So, ये सारी जो आपके dramas हैं, जो tragedies हैं, they were written, they were performed, and then they were not preserved. उनकी preservation नहीं हुई. जैसे for example हमारे जो एंशंट हिस्ट्री है, सारा कुछ है, अगर उसको लिखा ना जाए और उसको रिकॉर्ड ना किया जाए तो वो फिर एक्सटिंक्ट हो जाती है और उसके बाद वो सरवाइव नहीं करती, एंड इट डाइज विद टाइम. सो दिस इज़ व्हाट हैपेंड कि 7 ट्रेजेडीज़ में से सिर्फ जो 3 ट्रेजेडीज़ थी, दे सर्वाइव्ड एंड दे वर कॉल्ड द ओरेस्टिया. 7 works of Sophocles have survived, the most important of which are Oedipus Rex and Antigone. So Oedipus Rex का मैंने आपको पहले भी जिक्र किया कि प्लीज़ इसको पढ़िएगा. Do read about it and you will see how things have been working and how things are going on. So the most important were these Oedipus Rex, और इसका अभी भी आपको ट्रेसेस मिलते हैं इन द ड्रामास दैट यू सी अराउंड यू. कैसे आपके हीरोज़ जो हैं उनमें एक ट्रैजिक फ्लॉ होता है विच किल्स विच द होल एनवायरनमेंट, सारी एनवायरनमेंट को वो ख़राब कर देता है, और किस तरह से ये इफ़ेक्ट होता है ऑन द ह्यूमन नेचर. सो from Euripides, 17 tragedies have survived, among them Medea and the Bacchae. So 17 tragedies are there. It is not necessary right now for you to read all these. ये सब आप ना पढ़ें, लेकिन Oedipus Rex मैं recommend करूँगी कि आप ज़रूर देख लें, because it's a psychological study of an individual, of a human being, और उसके क्या psychological aspects हैं of life. And you will see कि जो साइकोलॉजिस्ट कहते हैं वो गलत नहीं होता. ह्यूमन नेचर बड़ा डाइवर्सिफाइड है एंड इट हैज़ अ लॉट ऑफ वैरायटी, इट हैज़ अ लॉट ऑफ मूड्स एंड शेड्स. सो वो सारे शेड्स आपको ईडिपस रेक्स में नज़र आएंगे. एंड डू गो इनटू द सर्च फॉर यूरिपाइड्स 17 ट्रेजेडीज़. यू विल सी शायद इसका थोड़ा सा आपको समरीज मिल जाएं, कुछ ट्रेसेस आपको मिल जाएं. इट विल ओनली इम्प्रूव योर नॉलेज एंड you will be able to teach your students
अबाउट दीज, कि आप उनको बता सकेंगे, दिखा सकेंगे कि आपने लिटरेचर में ये चीज़ें जो थी वो ज़रूर पढ़ी हैं. डू टच अपॉन देम. ज़रूरी नहीं है कि आप इसको पूरा पूरा पढ़ें, लेकिन थोड़ा सा इनको टच ज़रूर कर लें. Philosophy. The greatest achievement of the 4th century was in philosophy. There were many Greek philosophers, but Socrates, Plato and Aristotle tower above the rest and had enormous influence on Western society. So, इनके नाम से आप familiar होंगे, literature के student हैं, आपको पता होना चाहिए Socrates, Plato, Aristotle, ये लोग कौन थे. And their philosophy, their ideas, and we will also inshallah touch upon Aristotle, and I will tell you what was his concept of the ideal man, what was his concept of the tragedies, so that you are more clear in your in viewing of your dramas, and we will see how drama evolved and how it becomes a part of our own lives. हमारी अपनी ज़िंदगी भी जो है वो एक ड्रामा है. Socrates himself wrote nothing, but his thought is believed to be given by Plato's early Socratic dialogues. Socrates did not write anything himself, but Plato wrote his Socratic dialogues, and they were very good, very effective. और इनको भी आप ज़रूर चेक कीजिएगा कि you will find books also, and in your free time do read them, study them, and improve your knowledge. कि इन लोगों ने क्या बातें कहीं और इनके क्या आइडियाज़, क्या कॉन्सेप्ट थे. Aristotle is virtually without rivals among scientists and philosophers. Aristotle stands alone and towers above all of them. His thinking, his ideas and his concepts were very true to life and very practical. और आज भी आप देखेंगे कि इनके जो थॉट्स हैं और इनके जो आइडियाज़ हैं वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं. The first sentence of his metaphysics reads, "All men by nature desire to know." अच्छा, यहाँ एक चीज़ मुझे याद आती है कि इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, पढ़ अल्लाह के नाम से. और यहाँ पे इसने कहा है, एरिस्टोटल ने, all men by nature desire to know. So how close he is to God and अल्लाह ताला की जो एक इंडिविजुअल्स, ह्यूमन बींग्स के लिए एक राह है, वो यही है कि रीड, पढ़ो, यू मस्ट नो. और ये आपके अंदर डिज़ायर होनी चाहिए to study, to research, to think about your surroundings, और उनको आप कैसे बेहतर बना सकते हैं. And how can you contribute to society? This was the idea of Aristotle. और आप ये सोचें कि ये कितना वैलिड है अभी तक, कि आप जब तक आपके पास नॉलेज नहीं होगी उस वक्त तक आप कुछ प्रोडक्टिव और पॉजिटिव नहीं कर सकते. ऑल नॉलेज इज़ पॉजिटिव अनलेस ऑफ कोर्स नेगेटिव नॉलेज हो जो कि गलत रास्ते पे जाएगी. लेकिन हम इतने मैच्योर हैं कि हमें पता होता है कि हम पॉजिटिव और नेगेटिव में डिफरेंशिएट कर लेते हैं. सो ऑल मैन बाय नेचर वुड डिज़ायर टू नो. ये एक बहुत ही गहरी बात है कि अगर आपके अंदर क्यूरियोसिटी नहीं होगी टू नो कि फॉर एग्ज़ाम्पल आसमान क्या है, बारिश कैसे होती है, सूरज कैसे निकलता है, कॉस्मॉस क्या है, सितारे क्या चीज़ हैं. सो दे ऑल ब्रिंग यू क्लोज टू अल्लाह ऑलमाइटी. और ये सब चीज़ें आपको नेचर के क्लोज करती हैं. और नेचर क्या है? नेचर अल्लाह ताला है. सो अगर आप किसी इंडिविजुअल का नेचर ले लें, उसके बारे में सोचें,
और ये सोचें कि अगर कोई काम उसने गलत किया है तो why has he done that? If you get into the idea of why and how, then most of your problems are resolved. सारी तो नहीं, लेकिन बहुत हद तक आपको ये प्रॉब्लम्स रिजॉल्व होती हुई नज़र आएंगी. एंड यू विल सी कि सोसाइटी एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएगी, बिकॉज we as human beings, we do not tend to punish the problem, we punish the individual. ठीक है, आप समझ रहे हैं मेरी बात को, कि हम इंसान को पनिश करते हैं, उसने जो एक्ट किया होता है उसको पनिश नहीं करते. तो वो एक्ट जो है उसको करेक्ट करना चाहिए. ह्यूमन बीइंग्स ऑल आर बॉर्न इन Allah Ta'ala's true spirit. सब human beings innocent होते हैं unless के circumstances, लोग, surroundings, environment उनको change करते, and then they become negative. So your idea ये बहुत thought provoking idea है कि हमें चाहिए एज लिटरेचर स्टूडेंट्स एटलीस्ट हमें ये करना चाहिए कि हम उस एक्शन को ख़त्म करवाएं, ना कि उस इंडिविजुअल को ख़त्म करवा दें. अगर किसी ने चोरी की है तो उसने क्यों चोरी की है, उसकी बैकग्राउंड क्या है. अगर किसी ने मर्डर किया है तो क्यों मर्डर किया है, और उस चीज़ को जो है वो हम डील करने की कोशिश करें, कि ना कि उस इंडिविजुअल को ही हम मिटा दें और ख़त्म कर दें और इराडिकेट कर दें. सो वी मस्ट नो, वी शुड हैव द डिज़ायर टू नो व्हाई एंड हाउ थिंग्स आर हैपेंड, थिंग्स हैपन इन अ डिफरेंट मैनर, और किस तरह से चीज़ें जो हैं वो टर्न लेती हैं, और किस तरह से सारी चीज़ें जो हैं वो एक ख़राबी कर देती हैं. तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है एज अ लिटरेचर स्टूडेंट. सो अगेन एरिस्टोटल, हिज आइडिया, हिज कॉन्सेप्ट वेरी क्लोज टू गॉड एंड वेरी क्लोज टू बीइंग अ मुस्लिम. मुझे तो बाज़ दफ़ा ये लगता है कि एरिस्टोटल मुसलमान था जब उसने ये कहा है कि सारे इंडिविजुअल्स हैं वो चाहते हैं कि वो उनको नॉलेज हो, नो हाउ हो, और अल्लाह ताला ने भी ये कहा है कि पढ़ो और इल्म हासिल करो और ट्राई टू इम्प्रूव योर लाइफ क्वालिटी एंड द क्वालिटी ऑफ योर सोसाइटी, द क्वालिटी ऑफ योर नेशन. और जब तक हमारे पास एक दूसरे के लिए टॉलरेंस, लव, केयर नहीं होगा, उस वक्त तक हम एक बहुत प्रॉस्परस नेशन नहीं बन सकेंगे. So we must have consideration for each other, and we must try to understand the other person's thoughts, ideas, ideologies. He has therefore been called the father of those who know. So Aristotle का ये ranking कि इतना stature in the world, in the society, कि हर कोई आज भी उसको याद करता है, पढ़ता है. So imagine कितने knowledgeable individual वो होगा. और and his contribution for literature is magnanimous. His medieval disciple Thomas Aquinas referred to him simply as the philosopher. यानी कि जो एक आज तक भी आप देख लें एक philosopher जो पैदा हुआ है और उसने contribute किया है, वो एरिस्टोटल है. एरिस्टोटल वॉज अ स्टूडेंट ऑफ प्लेटोज अकेडमी, एंड इट इज़ नोन दैट लाइक हिज टीचर ही रोट डायलॉग्स. वो भी डायलॉग्स ही लिखा करता था, बिकॉज पीपल वर टॉकिंग इन दोज टाइम्स एंड पीपल वर एक्सचेंजिंग आइडियाज़, एक्सचेंजिंग व्यूज़. तो वो डायलॉग्स के ही सूरत में सामने आते थे, और इवन कॉन्वर्सेशंस. नन ऑफ दीज एग्जिस्ट टुडे. ट्रेजेडी ये है कि ये हमारे पास मौजूद नहीं है.
if we had these dialogues, probably we would have been better individuals. क्योंकि फ़लसफ़ा जानना बहुत ज़रूरी है of any individual, किसी की लाइफ का, आपकी लाइफ का मकसद क्या है, what is the reason of your existence, what is the capacity of your good existence, और आप उसको बेहतर कैसे बना सकते हैं. The body of writings that has come down to the present probably represents lectures that he delivered at his own school in Athens, the Lyceum. So Aristotle के जो ideas हैं, concepts हैं, वो थोड़े बहुत रह गए because there were no recordings at that time, and it is very sad to know about these people and not to know completely about these people. So again, his lectures were recorded on leaves के ऊपर लिखा हुआ, या on some charcoal or something of that sort, के कुछ उसकी remains रह गए हैं, and even from those remains we learn so much. तो आप imagine करें कि अगर ये सारी चीज़ें हमारे पास होती, सारी knowledge हमारे पास होती, तो we would have been in much better state of mind, और हम बेहतर सोच सकते, बेहतर समझ सकते. So इन लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है, और मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है. आपको इतनी मेच्योरिटी है कि आप सही और गलत की पहचान कर सकें, तो ये सब चीज़ें आप डेफिनेटली देख सकेंगे. Even from these books, the enormous range of his interest is evident. He explored matters other than those that are today considered philosophical. So Aristotle explored a lot of matters, a lot of ideas. Human beings कैसे हैं, क्या, how are they working, how relationships develop, how relationships are destroyed, how individuals have a positive lifestyle, how tragedies occur to people and how those tragedies change their lives. So ये सारी चीज़ें जो हैं वो Aristotle ने सोची समझी, and then he recorded them. Some are with us and some are sadly not with us. So बहुत सारी चीज़ें उसके consideration में थी. The treatises that exist cover logic, the physical and biological sciences, ethics, politics and constitutional government. So ये treatises थी of Aristotle which covered logic. Logic like ये चीज़ ऐसे क्यों हुई है? What is water? What is the composition of water? How does rain come into being? और लॉजिक, हर चीज़ का रीज़न, एक लॉजिक तलाश करना कि एक इंडिविजुअल ने अगर ये काम किया है तो क्यों किया है, उसका क्या रीज़न था, उसके पीछे क्या लॉजिक थी. These are the thoughts of Aristotle. Physical and biological sciences, of course, human body, human anatomy, and what are the changes that take place. जैसे आपको पता होगा कि फ्रॉइड की थ्योरी है कि 5 years तक की एज पे बच्चा जो है वो उसका मेंटल डेवलपमेंट मैक्सिमम होती है, और उसका नेचर 1 to 5 years में आपके सामने आ जाता है कि वो इंडिविजुअल क्या करने वाला है, which is very true and which has been proved through research कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है. So biological sciences, how the human body works, brain क्या चीज़ है, kidneys function, lungs function, heart function, and then these people had herbs, बहुत सारे medicinal herbs थे इनके पास
जो वो मेडिसिन्स यूज़ करते थे, यू नो, इंजरीज ऑफ द वॉरियर्स, उसमें वो मेडिसिन्स हर्ब्स से ही बना के, and then they would apply them on the wounds and the wounds would be healed. So at that time so much of development, imagine कि किस तरह से हुई होगी, and it's so fascinating कि अभी भी आप देखें, जैसे आप फॉर एग्जांपल आप जो शांदा लेते हैं तो वो हर्बल क्योर है, तो हर्ब्स की आज भी वैल्यू है और उस टाइम पे भी वैल्यू थी, and people are really you know very much inclined towards herbal medicines. So ये philosophy, ये tradition वहीं से चल रहा है. Ethics, of course ethics is a very big study कि human beings जो हैं वो उनकी ethical values क्या हैं, and how they should behave in relationships. मदर का अपने बच्चों के साथ क्या रिलेशनशिप है, फादर का रिलेशनशिप विद हिज चिल्ड्रन, then children's duties towards their parents, towards the community, towards the society, how you can be a good individual, how you can have good ethical values, और किस तरह से रिश्तों की केयर करनी है, हाउ आपके जो रिलेशनशिप्स हैं पॉजिटिव कैसे हो सकते हैं, रिलेशनशिप्स नेगेटिव कैसे हो जाते हैं, व्हाई डू वी फाइट इन रिलेशनशिप्स, व्हाई डू वी केयर फॉर ईच अदर इन रिलेशनशिप्स, क्या हमारी इमोशनल वैल्यूज़ हैं, हमारा कोड ऑफ कंडक्ट क्या है, किस तरह हमने एक टीचर को रिस्पेक्ट देनी है, जो हमारे बड़े हैं बुज़ुर्ग हैं उनकी क्या रिस्पेक्ट है. So all these ethical values are the thoughts and ideas of Aristotle from that time. तो वहीं से ये सब कुछ चलता आ रहा है, and ड्रामास में आप यही देखेंगे कि रिलेशनशिप क्या है, and how it develops, how it deteriorates, what are the circumstances that make a relationship good and what are the circumstances that make a relationship bad. So these are all the things we are going to cover. Then politics and constitutional government. So government किस तरह की होनी चाहिए, beneficial होनी चाहिए, human beings friendly government, socially you know strong, and जिसमें लोग खुश हों, जिसमें लोग you know welfare state होनी चाहिए, या डेमोक्रेटिक हो, या डिक्टेटरशिप में क्या प्रॉब्लम्स हैं, डेमोक्रेसी में क्या प्रॉब्लम्स हैं, एंड इट ऑल कम्स डाउन टू योर नॉलेज of how you are going to lead your life. आपकी पॉलिटिक्स और आपकी गवर्नमेंट से आपको बड़ा इफ़ेक्ट होता है सोशली एंड मॉरली, और आपका जो लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमें एजुकेशनल फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट ना दे तो फिर वी विल नॉट बी ए प्रॉस्परस नेशन, या मेडिकल फैसिलिटीज़ हमारे पास ना हो. तो ये सब चीज़ें जो हैं वो इंडिविजुअल्स की नीड्स हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं, एंड दे शुड बी एड्रेस्ड एंड दे शुड बी really taken care of. There are also treatises on the soul and rhetoric. The soul of an individual, how it works, what is your heart telling you and what is your mind telling you. Both these things are different. बिल्कुल differently इसको आप देखते हैं, because आपका heart कुछ और कह रहा होता है और आपका mind कुछ और कह रहा होता है. And the tug of war between your heart and mind makes you act or not act. तो ये सारी चीज़ें. And how the rhetorics is the words that are spoken.
You talk sometimes according to your mind and sometimes according to your heart. Now this is a very interesting idea कि आप कभी कभी अपने जहन से बात करते हैं और सोच समझ के लॉजिकली, जिसमें लॉजिक कवर हो जाती है, और कभी कभी आप अपने हार्ट से बात करते हैं जिससे आपके इमोशंस, फीलिंग्स आपके लिए होते हैं. तो ये सब चीज़ें आपके इफ़ेक्ट करती हैं और किस तरह आपकी लाइफ चेंज होती है थ्रू पीपल हु लिसन टू देयर हार्ट. उनका एक डिफरेंट आइडिया है. पीपल हु लिसन टू देयर माइंड, उनके डिफरेंट आइडियाज़ होते हैं. His poetics has had an enormous influence on literary theory and served as an interpretation of tragedy for more than 2000 years. 2000 years से हम एरिस्टोटल को ही पढ़ते आ रहे हैं और उसकी पोइटिक्स को भी हम टच करेंगे. एंड वी विल सी हाउ ट्रेजेडी plays its role in human lives. And with his death in 322 BC, the classical era of Greek literature drew to a close. So 322 BC में जब एरिस्टोटल की डेथ हुई तो उस वक्त ग्रीक लिटरेचर came to an end. But I think it did not come to an end. It is still continuing because we are still studying Homer, we are still studying Aristotle, Plato, Socrates. ये सब लोग हमारे साथ हैं. इनकी वर्किंग, इनकी theories, इनके ideas about a good life, about ethical life, about politics, about the philosophy of individuals, about क्या psyche है लोगों की, they are all with us. Then comes the Hellenistic age. By 338 BC, all of the Greek city-states except Sparta had been conquered by Philip II of Macedon. Philip's son Alexander the Great extended his father's conquest greatly. Athens lost its preeminent status as the leader of Greek culture, and it was replaced temporarily by Alexandria, Egypt. So that part ended with Aristotle's death, and I told you also in the previous lecture that Athens was the main center for dramatic activities, जहाँ पे आपको याद होगा कि हमने डिस्कस किया था कि wealthy individuals used to contribute to dramatic activity and costume and instruments and setting up the scene and all that. वो सब कुछ वो लोग करते थे और provide करते थे entertainment to the rest of the people. So that ended, and with the conquering of Athens, उसका eminent status तो जो था वो for Greek literature it ended, and replacement हुई in Egypt by Alexandria. So Alexandria Egypt में जो था वो center of attention बन गया. This was the Hellenistic age. 338 BC. The city of Alexandria in northern Egypt became from the 3rd century BC the outstanding center of Greek culture. So Alexandria then became the outstanding center, and basically याद रखिएगा कि poetry and drama are going together. So dramatic poetry कह लें, dramatize हुई भी है poetry. So both are together in Greek culture. It also soon attracted a large Jewish population, making it the largest center for Jewish scholarship in the ancient world. So Jewish culture or population came in, and they also have different idea of religion.
और उनका एक अपना टिपिकल जो है वो कॉन्सेप्ट है, एक आइडिया है ऑफ रिलीजन एंड यू नो सोसाइटी, सोशल सेटअप उनका डिफरेंट है, उनकी इकोनॉमी बहुत डिफरेंट है, और उनकी politics is very different. So they came in and they invaded and they contributed to Alexandria's Greek culture. In addition, it later became a major focal point for the development of Christian thought. Jewish or Christian फिर thought आ गई. Christianity, you know, very rich in their concepts and ideas of Jesus Christ and life of Jesus Christ and sacrifices or dramatic doings, और ये सारा कुछ उसमें बहुत ज़्यादा involve होता है. So again it became a focal point for Christian thought and Christian school of learning and Christianity के जो views हैं, ideas हैं, theology उनकी जो है, जो religious concept हैं, they came into existence. The museum or shrine to the muses, which included the library and school, was founded by Ptolemy. So again, Greek, Jewish, Christianity. इनकी invasion, इनकी concepts, इनके ideas into drama, into poetry and into the culture. Poetry flourished in Alexandria in the 3rd century BC. The chief Alexandrian poets were Theocritus, Callimachus and Apollonius of Rhodes. The Theocritus, who lived from about 310 to 250 BC, invented a new genre of poetry, bucolic, a genre that the Roman Virgil would later imitate in his eclogues. So again, this is the statistical information which I am giving you, that Apollonius of Rhodes, Theocritus, what is their contribution in poetry and what are the different genres that were introduced. While the transition from city-state to empire affected philosophy a great deal, shifting the emphasis from political theory to personal ethics, Greek letters continued to flourish both under the successors, especially the Ptolemies. So Greek letters, Greek writings, they were there, and they also succeeded in a way and flourished under the successors, and it shifted from emphasis on political theory to personal ethics. अब इसमें एक पर्सनल एथिक्स का टच आ गया कि पर्सनल लाइफ ऑफ इंडिविजुअल्स क्या होनी चाहिए, डोमेस्टिक लाइफ क्या है, व्हाट आर द रोल्स ऑफ विमेन, व्हाट आर द रोल्स ऑफ मेन, हाउ चिल्ड्रन शुड बी ट्रेन्ड and what is the status of a father, what is the status of a mother, और ये सारा कुछ जो था वो इसमें आपके पर्सनल एथिक्स में आना शुरू हो गया. एंड रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर्स रिलेशनशिप, like brother and sister, mother and daughter and cousins, और इस तरह से कि relationships की एक sanctity, purity, care and respect, all of them were discussed over here, and this must be also shown in the drama that they were playing at those current times. कि fidelity क्या है, being true to your family, sacrificing for your family, how tragedy strikes a family,
और इस तरह से एथिकल इश्यूज जो थे वो इसमें आ गए कि सोसाइटी की बेटरमेंट क्या है and how the society should be made better. Greek letters continue to flourish both under the successors and under Roman rule. So then there was the Roman rule. Greek के बाद ज़ाहिर है Roman rule आ गया. Egyptian ideas, concepts, culture invaded. Christianity, Jews, ये सब लोग जो थे इन्होंने अपनी contributions दी. Their culture, their religion is different and is very, very effective in this manner. And this is how trauma and culture had its variation. जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा जो कल्चर है वो कुछ थोड़ा सा इंडियन कल्चर के साथ मिक्सअप हो रहा है, हमारे ट्रेडिशंस उनके साथ मिक्सअप हो रहे हैं. क्रिश्चियन जो हैं क्रिश्चियनिटी में जैसे क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं. वी मे बी हैविंग क्रिश्चियन फ्रेंड्स जिनको हम क्रिसमस गिफ्ट्स देंगे बिकॉज ऑफ रिस्पेक्टिंग देयर रिलीजन एंड रिस्पेक्टिंग देयर कल्चर. सो वी आर ऑल बिकमिंग अ कम्युनिटी टुडे. एक कम्युनिटी हम लोग बन गए हैं. मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस, different kind of religious activities are taking place in all over the world. और सब लोग एक दूसरे के religion को respect कर रहे हैं. Romans of literary or rhetorical inclinations looked to Greek models, and Greek literature of all types continued to be read and produced both by native speakers of Greek and later by Roman authors as well. So they all contributed into the Greek literature. There is invasion of Judaism with Christianity, and then old school of thought with new school of thought. So there is a combination which is going on. And imagine Aristotle's idea of ethics is still coming together in hand, and we still use it, still respect it as a great contribution to human nature and human life. And after that came the Roman authors as well. Historiography. Timaeus was born in Sicily but spent most of his life in Athens. His history, though lost, is significant because of its influence on Polybius. In 38 books, it covered the history of Sicily and Italy to the year 264 BC. Imagine how much was written, and history कब से create होती चली आ रही है. Which is where Polybius began his work. Timaeus also wrote the Olympionikae, a valuable chronological study of the Olympic Games. Polybius was born about 200 BC. He was brought to Rome as a hostage in 168. Okay. So ये सारी historical facts हैं which have been taken, and there were about 38 books which covered the history of Sicily and Italy. And can you imagine the contribution which has been made? And अगर ये हमारे पास मौजूद हो तो हमें कितनी knowledge मिले इन सब चीज़ों से. At Rome, he became a friend of the general Scipio Aemilianus. He probably accompanied the general to Spain and North Africa in the wars against Carthage. So that is how he wrote his 38 books, that he became friends with the general. And imagine their study of the strategies of war, and how they are going to attack, how they are going to defend themselves with the handful of people, ammunition, only arrows and horses and
That's it. Like no modern, gadgets. And imagine their, conquest and their victory over, Carthage, and their travels to Spain and North Africa. So imagine the Spanish culture they must have studied, and the North African culture they must have, observed, gone through, how they dress, what they eat, what are their social values, what are their norms, what are their customs and traditions. How even they greet each other is a different, way altogether. जैसे आपके जापानीज़ आपको ग्रीट करते हैं, और आप मुसलमान आपको कैसे ग्रीट करते हैं, और पाकिस्तानी आपको कैसे ग्रीट करते हैं, अमेरिकन्स कैसे ग्रीट करते हैं, all have different cultural aspects. And this is all part of our lives. So they must have studied Spanish and Northern African culture, and they must have observed it, और उसको उन्होंने record किया, and they produced about 38 books on the historiography. He was with Scipio at the destruction of Carthage in 146. Carthage की victory was very famous, and the siege of Carthage you would see. थोड़ा सा गूगल पे सर्च करें तो आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन मिलेगी. The history on which his reputation rests consists of 40 books, 5 of which have been preserved along with various excerpts. They are a vivid recreation of Rome's rise to world power. A lost book, Tacticus, was on military matters. So again, how wars are won and what are the reasons of defeat. ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको इनमें मिलेंगी. And the rise of Romans as a world power. How that happened. What were the positive aspects of the Roman Empire, and how it, got to the topmost world power ranking. So you see, all these things are very rich. Spanish, Northern African, Carthage, Roman, all these put together, and producing the ideas, the concepts, and the culture. Science and mathematics. Eratosthenes of Alexandria, who died in 194 BC, wrote on astronomy and geography, but his work is known mainly from later summaries. He is credited with being the first person to measure the Earth's circumference. Imagine that. Much that was written by the mathematicians Euclid and Archimedes has been preserved. So Eratosthenes of Alexandria, you remember that Alexandria then became the center of culture and everything. So astronomy and geography, the study of the stars and the study of the जैसे आपके sun signs हैं, Taurus, Leo, Cancer, Virgo, all of them have their particular traits. So हम कहते हैं अच्छा आप लियो हो तो अच्छा ये आपकी qualities होंगी. Okay, you are a Cancerian तो ये आपकी qualities होंगी. So these are the studies which these people did so many years ago, and they are still current and very much valid with us. और कुछ लोग बहुत ज़्यादा इसके ऊपर यकीन रखते हैं कि एस्ट्रोनॉमी अपना सन साइन वो ज़रूर पढ़ेंगे, वीकली उसके लिए न्यूज़पेपर भी लगवाएंगे कि उसमें वो मेरा एस्ट्रोलॉजी का सन साइन मेरा आएगा और उसमें मैंने इस हफ्ते में क्या करना है. सो पीपल, दिस इज़ इंटरेस्टिंग, बट यस इतना उसको नहीं करना चाहिए. एज मुस्लिम्स हमें इसको अवॉइड ही करना चाहिए, बट यस दिस इज़ अ स्टडी and very much there and very much practiced. So geography also he thought about, and then
He was the first person to measure Earth's circumference. कि Earth का circumference क्या है, whether it is round or flat or square और किस तरह का है. Much that was written by the mathematicians Euclid and Archimedes has been preserved. So science and mathematics में इनकी ये contributions हैं. Euclid is known for his elements, much of which was drawn from his predecessor Eudoxius of Cnidus. The element is a treatise on geometry, and it has extended a continuing influence on mathematics. So you'd see mathematical calculations and geometric designs, geometry, and then discovery of day and night and the hours. दिन में 12 घंटे कैसे होते हैं, वीक में 7 days कैसे हैं, the division, the year has 12 months, how this happened. And उसमें ये था कि आपको एक ये भी concept मिलेगा कि they created a circle and they put a stick in the middle, and the sun की जो rays थी उसके जो shades बनते थे उसके ऊपर उससे उन्होंने hours and days की divisions की और calculations की. Must be very much valid. And you see, we take it for granted कि 8 बज गए हैं, 9 बज गए हैं. कैसे बज गए हैं? How? Who has told us that it's morning? Who has told us it's night? So it's very interesting. बड़ी मज़े की story है कि जनवरी, फरवरी, मार्च ये कहाँ से आए, ये क्या चीज़ है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, हाउ, एंड 7 days वीक के क्यों हैं, 8 क्यों नहीं हो सकते, 9 क्यों नहीं हो सकते. So nobody has touched upon these things, but as a literature student आपको ये सोचना चाहिए, and you will understand the mystery of life and how amazing it is and how interesting it is. From Archimedes, several treatises have come down to the present. Among them are measurement of the circle की measurement, geometry, mathematics, calculations, everything. हर चीज़ mathematical है, equations हैं, 2 + 2 है, किस तरह है, in which he wrote out the value of P1, the method of mechanical theorems, on his work in mechanics, the sand reckoner, and on floating bodies. A manuscript of his work is currently being studied. So अभी भी ये study हो रही है, और ये जहाँ से मैंने information ली है, this is very current information which I am giving you, और ये अभी भी लोग इसके ऊपर सोच रहे हैं, समझ रहे हैं. How a thing floats, वो कैसे float करती है, पानी के ऊपर float कैसे करती है, इतनी heavy ship जो है वो पानी के ऊपर float कर जाती है. It travels, how that happens. It's a very, very strange and supernatural and interesting phenomena. So all these developments are contributing towards our literature, towards our drama and poetry. Then philosophy. Epictetus, who died about 135 AD, was associated with the moral philosophy of the Stoics. His teachings were collected by his pupil Arrian in the Discourses and the Enchiridions, Manual of Study. Diogenes Laertes, who lived in the 3rd century, wrote on lives, teachings and sayings of famous philosophers, a useful, thought often unreliable source book. Another major philosopher of his period was Plotinus. He transformed Plato's philosophy into a school called Neoplatonism. His Enneads had a wide-ranging influence on European thought until at least the 17th century. So this is what you must have a background of, और ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए भी बता रही हूँ कि आपको ये सब knowledge होनी चाहिए, and you must know these famous names and their contribution
so that you don't only have the bookish knowledge, you have the well-rounded knowledge of literature and rounded ideas of Aristotle, Socrates, Achilles, इन सब लोगों के philosophers के आपको पता होना चाहिए, and you should be touching upon all of these. Then Neoplatonism, of course, Plato के thoughts and उसकी Platonism ideas, and has a right range of influence on European thought until at least the 17th century. So अब हम 17th century तक पहुँच गए हैं. So imagine the contributions of even Spain, Sparta, Alexandria, Athens, the Roman Empire, the Greek mythologies, philosophy, the gods and goddesses, the conquering Trojan wars, and the siege of Sparta. ये सब चीज़ें आपके knowledge में होनी चाहिए. The legacy, the influence of ancient Greek literature on Western literature has been enormous, of course. In fact, the frame of Greek literary genres has been almost perfectly adapted by Latin literature, firstly, and then by the European literature until the 18th century. 17th, 18th century तक ये सब continue किया. The European works were well known by Roman writers as well as by European writers since Renaissance. These works, particularly the Homeric poems and the tragedies, were the model for the successive writers of these same genres. So again, the Homeric poems, tragedies, and all these things continued till the 16th, 17th, 18th century. And Homeric poems थी, उनमें tragedies भी थी, because conquering, going to war, leaving their families, coming back with injuries, with wounds. So all these things were covered. In this influence was determined the fact that since Renaissance, the Greek literature was taught in the European high schools along with Latin literature. Latin language पढ़ी जाती है और बहुत powerful और बहुत expressive समझी जाती है, and Latin जैसे सीखी भी हो उसको बड़ा value किया जाता है, बड़ा genius समझा जाता है, and still is in some countries like Germany, Austria and Italy. So यहाँ पे Latin पढ़ाई जाती है. So the influence of Greek literature exceeds literature proper and also hit, for instance, philosophy, like in the thought of Soren Kierkegaard and the Friedrich Nietzsche, and psychology, like in the theory of Sigmund Freud. So Greek literature, जिसने Latin पढ़ा उसने Greek literature भी पढ़ा, उसको Freud की theory भी समझ में आई, psychology and thoughts of Soren, और ये all these big names जो हैं वो mentioned हैं, and it is still studied in Germany, Austria and Italy. Italy में of course बहुत ज़्यादा sculpture और बड़ा rich उनका culture है. There are some sayings of great Aristotle which I would like to share with you. Anybody can become angry, that is easy. But to be angry with the right person and to the right degree and at the right time and for the right purpose and in the right way, that is not within everybody's power and is not easy. So, गुस्सा करना हर एक का राइट है, लेकिन सही डिग्री, सही टाइम, सही पर्पस और सही तरीके से गुस्सा करना हर एक की कैपेसिटी में नहीं है. Look at the thought of Aristotle. I am really impressed कि कितनी अच्छी, कितनी बड़ी बात की है कि आप गुस्सा हो जाते हैं, लेकिन क्या उस गुस्से के बगैर भी काम चल सकता है? आप इरिटेट होते हैं, चीज़ें तोड़ देते हैं, गुस्सा करते हैं. Even in your anger you kill.
you commit murders, you destroy another person, उसको emotionally, physically harm करते हैं. So why do we do that? And सही judgment गुस्से की करना हर इंडिविजुअल की पावर में नहीं है. मैं सही टाइम पे सही जगह पे गुस्सा करूं, दैट विल बी इफेक्टिव. गलत टाइम पे गलत जगह पे गुस्सा is not going to work. And you do get angry, that is human nature. आपके इमोशंस हैं, आपके फीलिंग्स हैं, आप किसी चीज़ से इरिटेट हो जाते हैं, बट एंगर में लॉजिक तलाश करना वेरी वेरी डिफ़िकल्ट थिंग टू डू. Dignity consists not in possessing honors, but in the consciousness that we deserve them. So you deserve it. You deserve your rights. You deserve your status in this world. लेकिन उस पे pride नहीं होनी चाहिए. उसमें आपकी conscious effort होनी चाहिए कि okay, I got this and I should be thankful and I should be looking down, not up. उसमें आपकी बड़ाई है. Then Aristotle says, I count him braver who overcomes his desires than him who overcomes his enemies. अपने नफ्स पे काबू रखना बहुत बहुत बड़ी चीज़ है than to defeat somebody in a war, in defeating an enemy. So imagine how thought-provoking these concepts, these ideas are, and I hope that you will think about them in your leisure time, when you're thinking of something, when you're observing people around you. So ये सब चीज़ें आपको काम आएंगी. In the arena of human life, the honors and rewards fall to those who show their good qualities. Very simple. अपनी अच्छी qualities को enhance करें और अपने flaws को overcome करने की कोशिश करें, because you know, you are the best person who knows yourself. तो आपको पता है कि आप में क्या खराबी है, उसको overcome करें. Then this is the best quotation. What is a friend? One soul inhabiting two bodies. True friendship is a greatest reward for any individual. और अगर आपका कोई अच्छा दोस्त है तो आप समझें कि आप दुनिया के अमीर तरीन richest individual हैं. Because good friends are very sincere, they give you good advice, they take care of you emotionally, they are with you, and their support is all that counts. So value of friendship, value of human life, value of honor, value of dignity, value of ethics and social life, ये सारा कुछ आपको एरिस्टोटल ने सिखाया है और ये हम unknowingly practice करते हैं. So think about all these things. Think about how literature evolved, how drama evolved. Very interesting study. जो सारे names मैंने लिए हैं बड़े मुश्किल थे, उनके बारे में थोड़ा सा देख लें, पढ़ लें, अपनी knowledge increase करें, books ले लें. Go to your libraries, you might find something very knowledgeable. Odyssey, Iliad, इन सब को देखें और improve your capacity for learning and think of developing good qualities in yourself. लोगों की psychology समझें. Literature बहुत close है human nature से, human psyche से. तो psychology का student भी एक literature का student बड़ा अच्छा बन सकता है. So think about people around you, how they act, how they react, क्या problems लोगों को होती हैं, किस तरह लोग एक दूसरे के साथ cooperate करते हैं, coordinate करते हैं, and how the world goes around, and we all play our parts, and we try to improve ourselves and improve the people around us. ये भी हमारी duty में शामिल है.
So think about these things and enjoy studying literature, because enjoyment के बगैर इस पे मज़ा नहीं आएगा. So good luck. See you next time in the next lecture. Take care of yourselves. Allah Hafiz.